Aijja añára structure part 74 ma saiyum de, endilla uggwá hotá no hoiya. Tuáñttu exam olla fanná eggwá foribó néki? Tuáñttin aijja hazar za foribó néki? Tuáñttin bina sóore uçá foribó néki? Endilla uggwá hotá no hoó. Tóile aijja añára part 74 mazé structure ibáre saiyum. Hás gorí endilla structure in daily life mazé beca beci hazot aiyé. Tóile añára structure ibá sai. Structure óilde do, does plus subject plus have to plus verb one. Tóile do, does plus subject plus have to plus verb one. Tóile do, does in subject singular plural ore muthá gorí raibó. Tóile añára sai. Number 1 mazé hoódde, do you have to study for the exam? Exam olla tuáñttu study gorá foribó néki? Do you have to study for the exam? Exam olla tuáñttu study gorá foribó néki? En hoódde. Tóile yar for añára 2 nombor mazé sai. Does she have to go to work today? Híbattu aijja hazot za foribó néki? Does she have to go to work today? Híbattu aijja hazot za foribó néki? En hoódde. Tóile yar for 3 nombor mazé sai. Do I have to finish this project? Añáttu project ibá finish gorá foribó néki? Añáttu project ibá fura foribó néki? En hoódde. Do I have to finish this project? Añáttu e project ibáre fura foribó néki? En hoódde. Tóile yar for 4 nombor mazé sai. Does he have to attend the meeting at 3 p.m.? 3ta baze hítattún meeting or mazé attend ówa foribó néki? Meeting or mazé uçá foribó néki? Does he have to attend the meeting at 3 p.m.? 3ta baze hítattún meeting or mazé attend ówa foribó néki? Uçá foribó néki? En hoódde. Tóile 5 nombor mazé sai. Do they have to bring their own lunch? Hítarattu hítarar nizor lunch ore ana foribó néki? Do they have to bring? Hítarattu ana foribó néki their own lunch? Hítarar nizor lunch ore, mane duijjar hána zibá asé íbare ana foribó néki? En hoódde. Tóile 6 nombor mazé sai. Do you have to wear school uniform? Do you have to wear school uniform? Tuáñttu school uniform ore finá foribó néki? Te hoódde sudur budur giyé ódin finí. Tuáñttu mane school or uniform ore, school or dress ore finá foribó néki? Do you have to wear school uniform? Tóile 7 nombor mazé sai. Do we have to leave early to avoid traffic? Jamottú basibálla bóliyoré añárattún sóore nela foribó néki? Do we have to leave early to avoid traffic? Mane traffic jamottú basibálla bóliyoré añárattún sóore nela foribó néki? En hoódde. Tóile yar for 8 nombor mazé sai. Does she have to clean the house before the guests arrive? Mane gorba aibár age híbattún gór sáf gorí féla foribó néki? En hoódde. Acá gorí buzí faijjó bóliyoré. Hás gorí endilla structure in daily life mazé beca beci hazot aiyé. Tóile aijja añára structure sai de do, does plus subject plus have to loiyóre añára anctowá example sentence ore sai structure ibá loiyóre. Acá gorí buzí faijjó bóliyoré.